Caan ṭha sunglawi petu kan biak Pathian min thangṭhat um ko seh. Michael Jackson mipi in ziangtluk an uar timi kha a lang. Mipi in an atcilh, mipi in an thihpi ngam. Michael Jackson a taksa tham dingah siseh, cibai buk ngah dingah siseh, Michael Jackson, silole Michael Jackson hla a sak tikah, khai an ban an phar ih, "Yay, still the world," an ti, khai hla an sak nasa, nasa takin Michael Jackson ih performance a tuahnak ahcun mipi cun engage, anmah rori an tel ih, an thazaang zaten, an ruahnak zaten, an sinak hmuahhmuah in Michael Jackson cu tha an pek ti kha hinah hmun ah kan hmuh ding kha a si. Sile, a hnuai ah ziang so a lang? An tuah thei zik a bang ih. Taci a ngah lo le neta ta kha tuah sak ko la. Hinah hmun ih ka sim duhmi cu Michael Jackson ih performance ah ziang ruangah mipi in atcilh in an tel thei ih, kawhhran sungah cu hitin a cang ti kha ka run hmuh duh a si. A leng ih performance pakhat a simi thil pakhat le kawhhran sung ih kan tlangleng dan kha ka khih hmuh duh ruangah a si. Ziang ruangah tile tuzan ih kan rel dingmi kha khami biaknak thuhla a si. Pathian ih a suahpimi hi ziang si? Zoh uhla hi, hinah hmun ah kan zoh ṭhek ah Mister Bean. Okay, a ngah thlang ning. Khami te kha play, a hnuai ta te kha play kha. Oh, khami. Tiu. Ngah, okay, it's fine. A hnuai ta kha zaangfah ten. A ngah lo sile a hnuai ah in feh sak awla. Biakinn sung khi zoh uhla. Biakinn sung ih kan tlanleng dan. A hnuai ah pakhat kan zoh hrih pei. Biakinn sungah ziang kan tuah, Bible kan kau vek vek kan tuah ko nain kan phone te thawn text kan tuah. Mi tuta Michael Jackson khi zoh sehla an phone zoh caan pakhat hman a um hrimhrim lo. Michael Jackson an uar tuk tak ah, "Yay! Woo, Michael!" an ti rero. Yay! An thihpi, an nunnak, an sinak hmuahhmuah in Michael kha tha an pek. Kannih, Cungnungbik Pathian kan thangṭhat ding, Cungnungbik Bawipa kan thangṭhat ding kan ti ih Bible sung te phone te kan hei zoh rero. Kan to ih kan thuruahnak cu khi danglampi ah amen hman kan ti man lo. Ziang so a danglamnak? Zaangfah ten a hnuai ah in ṭum sak awla. Tuni ah kan biaknak hi check sal dingah ka duh. Biaknak timi hi ziang a si ti kha tu ah kan rel tlang dingmi si. Mizan ah khan thangṭhatnak timi kha kan rel tlang. What is praise? Thangṭhatnak cu ziang a si? Pathian a min sunlawi, a ropitnak, a sinak, a mizia kha thangṭhat sunlawi, lawmfak, thlirsang, khaisang timi pawl kha kan rel ih tuni ah cun ziang so kan rel ding tile worship timi biaknak kan rel ding. Ziang ruangah praise and worship an ti sile cu thangṭhatnak in ziang so a suahter tile cu biaknak a suahtermi si. Thangṭhatnak in worship a suahter. Tu ah kan kawhhran kan cuan pei. Kan kawhhran ah kan nuam maw? Kan zoh sile, kan khawm te nuam maw kan ti sile, mi tu Michael Jackson video ngah sehla, khami thawn tahṭhim le cu a nuam lo nasa. Ke kan kawhhran ih kan cangvai dan kha one word ten describe tuah aw, one word in cafang pakhat ten ka tarlang ning aw, ziang ti so na mu ti sehla cu, mi tampi kan sim dingmi cu, it's boring. Ei, a nuam lo tuk. Khanah sungah zianghman tuah ding kan nei lo pi ti si. Biaknak. Zarhpi ni kan khawmnak in kan nunnak ah thleng awknak a mal vivo. Thangṭhatnak hla kan saknak in kan nunnak ah thleng awknak a mal vivo. Kan pek awknak in siseh, Thuthang ṭha kan ngainak in siseh, kan nunnak ah danglamnak thleng awknak a mal vivo ti khi kan zate kan hmuhtonmi si ko lo sawm. Sihmansehla a thangṭhattu le a biaktu nunnak ahcun Pathian in amah bangtuk in nikhat hnu nikhat a tuah rero a si. Hallelujah. Kan siate tette khannak kan hmu kha. Curuangah tuzan ih kan zoh dingmi cu biaknak a hnuai ah a um. Sile kan biaknak hi ziang vek si pei? Bible sungah hitin a ngan hi, a pakhatnak ahcun ṭhatnemnak nei lomi biaknak ti si. Zaangfahte kan zate kan siar tlang pei uh. Himi pawl hin an kaa lawng in in upat ih an thinlung ngaingai cun in hlat zet a si. Milai ih tuah copmi daan kha Pathian pekmi daan vekin an zirh ruangah keimah in biak rero khal hi ṭhathnemnak zianghman a nei lo, tiah Pathian in a ti. Kanmah ih ṭongmi si lo, milai ih ṭongmi si lo, Pathian ih ṭongmi ṭongfang si, Isaiah sungta laksalmi ṭongfang a si. Ziang so a ti, keimah in biak rero ko nain in biaknak ah ṭhathnemnak a nei lo a ti, zero, သုည a ti. A khawm rero ko nain a khawmnak, a nunnak danglamnak pakhat hman um lo, zero khawmnak. A sepu ṭapu ṭhenhra ṭhenkhat maw siseh, a hlu maw a pek rero ko, biak peknak in Pathian a be rero ko nain thleng awknak um lo tikah a nunnak ah ṭhathnemnak nei lomi biaknak. Hla a sak rero ko nain solo siseh, ziangziang hla maw siseh, a sak rero ko nain a nunnak ah a thleng awknak um lo tikah zero biaknak, ṭhathnemnak nei lomi biaknak ti si. Kan khawm rero ko nain kan nunnak ah danglamnak le kan comi a um lo sile, unau kan check sal pei. Pathian na biaknak hi a dik ngaingai maw? Ṭhathnemnak nei lomi biaknak ti si. A pahnihnak biaknak a um lai. Mai thei ngaingai lomi biaknak ti si khi. Kan zate kan siar tlang pei uh. Nannih Samaria mi cun nan biakmi nan thei ngaingai lo. Samaria, himi a ṭongfang ka zoh uhla, nannih Samaria mi cun nan biakmi nan thei ngaingai lo ti si. Sile cu an biak ti cu a fiang. Ziangmi an biak ti cu kan thei lo, ka Bible nih in sim lo nain, sihmanhsehla biaknak cu an tuah rero. Tlang par ah maw siseh, Pathian biak ding, a sangnak hmun ah maw Pathian biak ding ti khi cu an tuah rero. Samaria mi in Pathian an biak rero ko nain, nannih Samaria mi cun nan biakmi nan thei ngaingai lo, a ti. Tuni ah unau, kannih teh, kan Pathian biak dingah kan ra kan ti, kan biakmi kan thei ngaingai maw? Mai thei ngaingai lomi kan tuah a si le cu kan nunnak ah a phi zianghman a lang lo ding. Kan biaknak kha ṭhathnemnak nei lomi zero, သုည biaknak ah a cang lala ding. Sihmanhsehla a khatlam ah a pathumnak ah ziangmi a um ti le cu a dikmi biaknak ti si, kan zate in kan siar tlang pei uh. Hinah hmun ah hin hitin a ngan. Pathian cu thlarau a si ih a biatu pawl in thlarau le thutak in an biak ding. Cuih hlanah cuticun tinak te kha, cuti ih biak cu ti kha kan zate kan siar sal pei. Cuti ih biak cu khat, hnih, thum. Cuti ih biak cu Pathian ih a duhmi a si. Tawk zo, lungawi. Kannih kan Lai ṭong in cun, hi kan Bible in cun, nan ti saw a ti. Cuti ih biak cu Pathian ih duhmi a si, a ti. Mirang NIV ah cun God seeks ti si. Pathian in a hawl a ti. Those worship, a biatu, thlarau le thutak in a biatu kha Pathian nih a hawl ti si. Curuangah tuni ah Pathian nih a hawlmi cu ziangmi si ti le cu biakinn nih a ra pantu menmen kha a hawl lo ih thlarau le thutak in Pathian a biatu kha Pathian nih a hawl a si. Hallelujah. Pathian nih a hawlmi sungah kan tel maw? Thlarau le, curuangah Pathian, kannih cun minung in cun milai ih diriamnak kan hawl. Sihmanhsehla Pathian ih kan thangṭhatmi kan Pathian, kan biakmi kan Pathian cu amah ih thinlung diriam zawngte a um. Hallelujah. A thinlung a duh zawngte a um, khatin kan biak thiam kha a thupi. Mi tampi cu kanmah ih diriamnak in kan biak. Ayo, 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 kan ti lai, kan diriam tuk kha. Pathian cu khati lamah a si lo. Siapa nih sim zo kha, style phunphun ah Pathian cu a buai lo ih, amah ih duhdan zin a um. Pathian ih biak duhnak zin a nei ih. A hnuai ah Bible cang kan siar bet keu. Maw Israel, nangmah a lo tuahtu Bawipa in, zianghman ṭih hlah, ka lo hum ding. Na hmin in ka lo ko zo, ka ta na si. A hnuai ah kan siar bet hrih pei. Keimah ih minung an si ih sunlawinak i petu ding ih ka semsuahmi an si. Keimah hrangih ka tuahmi miphun an si. Keimah ih thangṭhatnak hla an sak ding, a ti. Nangfate mino pakhat hrawng in bawm thei kem, in bawm thei kem, nangfate. Nate in itsak thei ke maw? Ngai. A hmaisa bik sualnak, leilung minung semsuah hlan ih a hmaisa bik sualnak kha ziangmi si tile, zo ih sualnak si ta kha? Zo ih sualnak? A hmaisa bik sualnak, minung ih sualnak si lo, ka ti zo. Sile cu Adam a si thei lo. Adam hlanah sualnak a um zo. Zo ih sualnak? Sia Lucifer, tio. Lucifer in a palhnak kan zoh ke. Lucifer ih a hnaṭuan cu ziangmi si ta kha kan zate kan thei. Pathian thangṭhat sunloihtu a si ti kan thei. Curuangah Lucifer ih a nunnak kan zoh ahcun Pathian thangṭhat cawimawitu nunnak ahcun khaisangnak a um ti cu a lang. Ziangahtile Lucifer kha Pathian hmaiah mithmai ṭha a co tuk lawmmam cu te. Curuangah Pathian thangṭhat cawimawitu cu Pathian ih mithmai ṭha a pek ti cu a fiang tuk lawlaw. Amen. Tio a fiang tuk lawlaw. Ziangahtile Lucifer mithmai ṭha a ngah tuk lawmmam. Kannih kan dinhmun khal Pathian thangṭhattu, cawimawitu kan si ngah ruangah hinah hmun tiang kan thlen thei si. Sia Dudu khal simsala hi siamah cu te kan zapi tein kan background le background kan nei lo. Pathian kan thangṭhat ih Pathian kan biaknak ruangah hinah hmun kan ding thei hi a si kan zatein. Lucifer nunnak ah mithmai ṭha a co tuk lawmmam. Sihmansehla ziangso a cang? A hngalnak pakhat te ruangah a tlaksiat kha. Ti. Cu ṭheh hnuah Pathian kha cangantu in hitin a ngan. Ka bia maw Bible sung ta si lo. Ka bia, biazai pakhat hitin a ngan. Pathian cu a ti. A thangṭhat cawimawitu bik Lucifer a um lo hnuah a ti. A um har a ti. A um har ih a semsuahmi ni, thlapi, arsi pawl a zoh tikah, ayo, a va ṭha lawmmam ve, a va mawi ve, a ti nain sinain a thinlung sungte ah pakhatkhat cu a duh thotho lai a ti. Ayo, a ti. A feh ih a semsuahmi thingkung hrampi a pawl a zoh tikah, tipi thuanthum pawl a zoh tikah, a va ṭha lawmmam ve. Ramsa phunkim a zoh tikah khinah tuu pawl an um. Ti a zoh tikah a va mawi ve, a ti. Sihmansehla a thinlung sungah pakhatkhat a duh thotho. Cutikah a um har, ziangso ka tuah ding, a ti. Biazai so kho maw? Bible sung ta si lo. A ti tikah a um har tuk ih a feh ih tiva luannak pakhat, cerhti luannak kiangte ah a feh tikah khan a ke ah a pal ngahmi cu ziang si tile cu leidip, cerbek. Aha! Cunain si, ke ra uh, kanmah bangtuk milai kan tuah pei, a ti. Cutikah cun Pathian in milai a van tuah thlang. Diding. Zo bangtuk in a tuah ta kha? Zo muihmel kengin, amai muihmel kengin, hallelujah. Amai muihmel kengin a semsuah. Down. Down. A tuah ṭheh ah a nung maw? Nung lo, ziang ruangah? Si thaw thaw tul lai. Tikah cun a hnar cungah kan ding thlang aw. Kan zate kut beng Bawipa thangṭhat a si, lungawi. Pathian in milai kha amah hmuihmel keng a semsuah a si, hallelujah. Ziang ruangah Pathian in milai a semsuah ti le cu mitu Bible kan siar kha, keimah sunloihnak i petu dingah a ti. Hallelujah. Na hmin in ka lo ko zo, keimah sunloihnak i petu ding na si a ti. Pathian in keimah mangmang in tuah i amah Pathian sunloihnak petu dingah ka si. Hallelujah. Pathian sunloihnak kan pek theihnak ding zin cu biaknak hi a si. Sile biaknak hi hla a si maw? Si lo. Awnmawi a si maw? A si lo. Biaknak cu ziang si? Sia Henry nih fiangten a sim zo. Nuncan, kan nunnak lifestyle kha si. Curuangah mi tampi in praise and worship kan ti hla kan ruat. Praise and worship kan ti music kan ruat. A lo a si lo. Korea ka thleng i, Mangmang, thaizing praise and worship na hruai ding. Awle. Nai 9 cekci ah kan ṭan ding. Awle. Thaizing a van thleng. 8:45, Mangmang, nai 9 le na ding ding i hla na hruai ding maw? Awle. 9:50 thleng i, Mangmang, na ready maw? Ti, aw, ready, guitar lawng ka hngak lai. Guitar thleng hrih lo haw lo, guitar. 8:55, Mangmang, na ready maw? Ti, aw, keimah cu ka ready, guitar lawng a sam. 9 a thleng i ka ding lo tikah a ra i, Mangmang, na thok ding maw? Na thok lo le program dang in kan thok ding a ti. Minung sinak in cun vik tiah ka thinheng. Guitar thleng hrih lo na thei lo maw si tiah sawn ka duh. Sihmansehla, e khai ka ti, ka ding i cunak hmun kan hla kan sak. Things are getting better. Hla kan sak tlang tikah cun, E khai, cunah hmun lawngah sin awnmawi tel loin Pathian thangṭhat cawimawi theih ti hi ka rak thei. Curuangah tu ka nunnak ah awnmawi um siseh, awnmawi um lo cu nuam ve, awnmawi um lo khal le a danglam in nuam ve. Curuangah aw, Pathian thangṭhat cawimawi biak timi hi awnmawi cu kan hmang. Awnmawi hmangin Bawipa kan thangṭhat. Hallelujah. Awnmawi kha kan thangṭhat kan sunloihmi a si lo. Hla hmangin Pathian kan cawimawi. A hla kha praise, a hla kha worship ti si lo. Hla hmangin Pathian sinak kha kan cawimawimi a si. Curuangah biaknak timi cu hla kan sakmi kha a si lo. Biaknak kan timi cu awnmawi kan tummi kha a si lo. Biaknak timi cu kan style phun kap kut beng ding, lam ding, khami pawl kan timi a si lo. Biaknak timi cu kan lifestyle hi a si. Hallelujah. Pathian ih a hawlmi cu thlarau le thutak ih biatu kha a hawlmi a si. A lam, hla sung ih lam rerotu kha a hawl menmi si lo. Thlarau le thutak in a biatu kha a hawlmi a si. Pathian biak ti hla hmangin kan thangṭhat tikah Pathian ih duhdawtnak kha respond kan tuah. Ala, Bawipa, hi tluk lawmmam maw i duhdawt? A va sunglawi ve, a va ropi ve kan ti, kan nunnak hlan in kan sak tikah a thaw. Kanmah kan thaw lawng ma si lo. Thlarau le thutak in Pathian kan biak tikah kan biakmi Pathian a lung kan tong a si. Hallelujah. Cun Pathian ih a hawlmi cu a khawmtu menmen a hawl lo. Thlarau le thutak ih a biaktu, a biatu kha a hawl. A dikmi biaknak thawn a biatu kha a hawl. A hnuai ah a um. Thangṭhatnak le biaknak ziang a si. Khi pakhatnak ah worship timi, biaknak timi cu hitin a si. Kan zate kan siar tlang pei uh. Ṭihzah upat zet in mai sinak hmuahhmuah hlan ap aw, hlan aw a si. Biaknak timi worship ah cun ziang so kan tuah ti le, "Aw Bawipa, ziang zeizongza ka pek, ka nunnak sinak hmuahhmuah ka lo hlan, na duhdawtnak sungah Bawipa nangmah duh bang siseh," ti kan pumhlum apnak caan kha biaknak caan a si. Curuangah biaknak nun a neitu cun ziang hmuahhmuah a tuah, a ṭuannak pohpoh ah Pathian hnenah a nun pumhlum in apnak nun a nei. Curuangah biaknak nun ti cu Pathian hnenin nun hlan awknak, nun ap awknak nun a neitu kha a si. Pathian hmai ih ban a phartu cu mipi hmaiah ziangtik hmanah ban phar a ṭul lo. Hallelujah. Pathian nih lamzin sangka a awngsak ringring. Mangbangza in Pathian nih khua a khangsak ringring. A pahnihnak kan siar pei. Pathian a sinak, a ṭhatnak par ih a si rori in thinlung takin ap awknak a si. Bawipa, na va ṭha lawmmam ve. Phu lo zaangfahnak i coter. Ayo, ti Bawipa nih lungawi thu kan simnak. Bawipa ih zaangfahnak kha kan lung, aw, Bawipa sin ah ka phu lo. Zaangfah lainattu Bawipa, ka lungawi tuk ti kan nunnak kan apnak kha caan kha a si. Khami kha biaknak a si. Curuangah biaknak timi cu hla sak kha a si lo. Amen. Biaknak timi cu music kan tum menmen kha a si lo. Himi pawl cu a bawmtu a si. Kan nun pumhlum kha Pathian kut sungah ap theinak ding ih bawmnak kha worship a si. Curuangah biaknak timi cu kan tuahmi, kan tidan kha a si lo, kan umdan kha a si sawn loin kan nuncan ziaza sawn kha a si. A hnuai ah kan zoh tlang pei. Thangṭhatnak timi cu ziang a si kan siar tlang pei. Thangṭhatnak timi cu Pathian a pakhatnak ih ret a si. Mah le mah thupi ih retnak ihsin Pathian thupi ih retnak a si. Curuangah praise timi ah cun keimah ti kha um lo. Curuangah tuni Siapa Tan thawn hla pakhat kan ngan. Hla pakhat kan Pathian ih in pek tikah thla kan, mizat man ih hla kan cinnak ihsin hla pakhat a ra ih hla kha tuni ah kan ngan. Mizan le tuzing ah kan ngan ih khatnak hmun ah khan i le ka, ka kha a tam deuh in ka ngan tikah ka siapa ih in sim dahmi tinain ka rak kai lai ah siapa ih sim, "Mangmang, Pathian thangṭhatnak hla na phuah, na van ngan ih, na nganmi ah kei, ka, nga, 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 nga timi tio, kei, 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 keimah, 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 kei, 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 si lo le, i, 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 si lo le, kan, ziang ruang himi a tam tuk lawmmam. Thangṭhat ti cu Pathian sunlawi a sinak kha si langter sawn ning ti si. A si ngai ual ti," ti tuni Siapa Tan thawn kan remsal nasa, kan remsal rero ih sak caan le kan nei nawn lo ih, netalam le kan sak leh ke. Curuangah Pathian pakhatnak ih ret kha thangṭhatnak a si. Curuangah harsat caan khalah kan thangṭhat theinak a si. Amen. Kan riahsiat caan khalah kan thangṭhat thei, ziangahtile ka riahsiatnak kha a pakhatnak si lo cute, Pathian kha a pakhatnak ka ret ruangah a si. Ke, biaknak timi ziang si kan siar pei. Pathian ih sinak, mizia le mangbangza thawmlian sunglawi Pathian a sinak kha upatnak pek, sunlawihnak pek kha a si. Curuangah biaknak timi cu Pathian ih a sinak parah khan, "Ayo, Bawipa, na va sunglawi ve, na va ropi lawmmam ve, aw, Bawipa, thangṭhatnak ka lo pek, sunlawinak ka lo pek." Curuangah Bawipa thlacam in netabik kha ziang mi si ta kha? Thangṭhatnak le sunlawinak cu a kumkhua in nangmah ih ta a si, ti kan ti. Ziang ruangah Bawipa thlacam ah netabik ah a tel? Ziangah tile cu hi biaknak nun kha in zirh duhmi si. Bawipa thlacam in nasa takin Khristian Khrihfa kan nunnak in zirh ih a netabik kha siar uhla, thangṭhatnak le upatnak sunlawinak cu nangmah ih ta a si. Aw, ziangkim ah hin Bawipa nangmah hi thangṭhat sunlawi tlak na si ual ti upatnak pek a si. A hnuai ah kan zoh bet kei. Thangṭhatnak timi cu kan siar hrih pei uh. Pathian thangṭhat timi cu lungkim zet in lungawinak langter a si. Pathian biak timi teh, Pathian biak timi cu Pathian ih a sinak, a mizia parah duhdawtnak le hmaizah upatnak langternak a si. Curuangah Pathian praise and worship kan tuah dingah kan langter dingmi a pakhatnak cu praise ah cu ziangso kan langter ding? Tui kan khawm hotu siapa a simmi kha khami si. Praise ah ziangso kan langter ding? Pathian ih a sinak parah lungkim zetin lungawinak kha, soparnak kha langter ding si. Curuangah kan phur tak ih Bawipa kan thangṭhat. Phurnak kha hla, music ruangah kan phur si loin Pathian a sinak ruangah kan phur sawn ding kha thupi. Cu kan phur ih Pathian kan thangṭhat, kan cawimawi, amen, amen kan ti, kan lam, kan khir. Tuni kei ka lam thei lo. Hinah hmun ah pakhat nih in do ih, thawt kha har ka ti, ei khai ka thi ding maw ti khal ka ruat, keimah tein siapa nih ta i thei men thei. Hinah ka dom aw rero, ziangah thawt a har tuk. Khami lai ah Thiang Thlarau timi hla kan sak lai. Khami hla kan sak ṭheh khalah hla ka sak thei lo. Sihmanhsehlaw Pathian ka biak, Bawipa ziang ruangah himi ti ka thangṭhatnak in Pathian nih damnak in pek sal. Hallelujah. Cucu tu rori kan tonmi si. Thangṭhatnak cun lungawinak kan langter ih Pathian biaknak cun ziangso, Pathian ih a duhdawt mangbangzanak ah hmaizah upatnak langternak si. Pathian ṭihzahnak langternak cu biaknak ah langter caan kha a si. Kan siar hrih pei a hnuai ta te, a thupi takmi te, himi te kan zate siar tlang uhsi. Biaknak cun Pathian kan duhdawtnak a langter ih nunnak zaten Pathian hnenih ap awknak lawngin biaknak ih a tican kha a langter thei a si. Kan siar sal pei. Biaknak cun Pathian kan duhdawtnak kha a langter ih nunnak zate in Pathian hnenih ap awknak lawngin biaknak ih a tican kha a langter a si. Curuangah worship timi biaknak ahcun Pathian ih duhdawtnak kha a langter. Kan parah kan comi Pathian ih duhdawt zaangfah lainatnak kha a langter ih, khami kha ziangtin so a kim thei, biaknak timi a deibe, a tican a kim theinak dingah cun kan nun pumhlum kha ap awknak lawngin a kimter thei ti si. Curuangah biaknak timi cu kan sakmi hla a si lo, kan tuah dan si sawn loin kan nunnak Pathian kut sungih ap awk hlan awk sawn kha a si. Hallelujah. Curuangah ziangtin so biaknak kan kimter thei ding? Biaknak nun neitu si dingah Pathian thluasuahnak in pek hram seh. A hnuai ah a um. Pathian in ram uktu a hawl tikah khi fimnak, thiamnak, mi neinung taksa ruang ṭha a hawl hrimhrim lo. Pathian in amah ram uktu a hawl tikah zoso a hawl tile amah a biatu, amah thangṭhattu a hawl a si. Zo nunnak ah kan hmu? David nunnak ah si lo sawm. David nunnak ah siangpahrang dinhmun co dingah a co thei maw? Milai ruahnak cun a co thei lo. Milai ruahnak leng ih hnaṭuannak khuinak hmun ah kan co thei tile thangṭhatnak le biaknak ah a si. Hallelujah. Na ruah dan lengin sangka ongmi hmu na duh sile thangṭhatnak le biaknak thawn Pathian thangṭhat cawimawi aw, bia aw. Pathian nih na ruah ban lo sangka lo ongsak ding a si. Hallelujah. Khi min sin khi kan siar pei uh. Pathian a biatu thangṭhattu in ram a uk tikah rampi le mipi an dam ti si. David in a uk tikah zoh uhla nehnak a co ṭheh kha. Pathian in ram uktu a hawl tikah ruangrai ṭhami, leilung tlun rothil ih a lianmi a hawl lo ih amah a hawl tikah cun amah biatu, amah thangṭhattu kha a hawl a si. Hallelujah. Hallelujah. Kan zoh hrih pei, kan siar pei. A hnuai ta zaangfah ten in kan sak awla. Hei kan hrih ko la. Okay, hinah hmun ah biaknak timi, Pathian biak timi cu pakhatnak ah kan zate siar tlang uhsi. Bulpak nunnak ah Pathian thawn ton awknak a si. Pathian ih sizia, mizia le a thil tuahmi maksak pawl kan lehrulnak, respond tuahnak a si. Pathian ih umpinak mithmai le huham cahnak sawmnak a si. A hnuai ah um lai. Pathian kha siangpahrang dinhmun ih retnak a si. Pathian biak dingah a khawm awmi pawl tlunah Pathian in huham cahnak le umpinak mithmai cangvaih dingah sawm theinak caan ṭha a si. Curuangah Pathian kan thangṭhat, Pathian kan biak timi hi a sunglawi tuk lawmmam. Netabik kan siar tlang pei uh. Pathian kan biaknak ih ṭhathnemnak pawl a pakhatnak ziangmi si? Si. Pathian thawn a naih aw sinsintu pawl nunnak ah cun mangbangza in Pathian ih umpinak a lang ding. Pahnihnak ziangmi si? Pathian ih umpinak co theinak. Pathian a biatu ih nunnak ah Pathian ih umpinak a lang ringring a si. Hallelujah. Kan siar hrih pei ziangmi saw si? Zumnak a fekter. Zumnak ih kikar theinak dingah, zumnak ṭongkam ṭong theinak dingah biaknak in a suahtermi a si. Ziangmi saw si lai? Thlarau, thinlung, taksa, tha a thoter, a damter. A hnuai ah teh, Pathian ih sunlawihnak a hmuhter. Hmuhdan a danglamter, thlarau lam a mit hmuhdan khal siseh, hlanlai ahcun a ṭha zawng ih hmuhnak a mal tuk ih, sihmanhsehla Pathian biaknak nun a neitu cun a ṭha zawng hlir ih hmuh theinak khal a ṭhang vivo. Netabik ahcun kan sungah Pathian ih pulpit a um ti a langter. Pathian in in uk a si ti kha biaknak in a langtermi a si.